Kardom kadokave aphanta. Kong Rongpi abang lam kaningje prekpik kali. Phere meme ho nangtum seme dei. Labangso video kecheng pen jutlang iknon. Kong Rongpi kaningje nangtum seme arjupon nangpo. Kong Rongpi kaningje ke hadi ekdom ingnek ta meme lapen ekdom danger pi lake, ningje dak ningje dak ya. Aphrang abangke chu chiklo jon aphrang labon labangke zero ta phlak pusi pu. APHLC atum ke zero ta phlak. Lapen non abangke APHLC achabi pu. APHLC achabi ke nelongsi do pu. Ako isi dolang, APHLC akarjong ke nelongsi do pu. Ningje ta pi yo, lasi non ta ingnek keme. Alamthe dei ingnek keme. Tam pudak pudak ma dei. Lapen BJP along kedun atum an ke kere atum lo to ho. La APHLC along, J I Kathar along kedun, kedo atum an ke kilu atum lo pusi alangli ningje. Lasi labangso alam ko-an ahok ma nangtum seme arju iktha lapen munthi iktha. APHLC amonit atum aphan pini nelitum akehai Doctor Tuliram Ronghang sir along nangpajoindun arnivang pachijeng ronlo. Athe itum lamchak ta chipilo Karbi Anglong arat aphan. Athe pilo pulotangte itum kedamtang lamchak ta do. Lapen itum chepho chero lapen jirpi jirpo atum an aphan sitame itum chingki chethanlo. Itum APHLC ke dun nangnelo. Kathar sangho along dun nangnelo. Itum akai dak jutkokpo kalite. Pu amen pen itum chingki chingvai kaike te itum phone pen punon, ba tot prong prong pen punon, mate hem hem pusitame itum door to door sitame lahai alam chethan. Lapen ajok pini lethot sitame itum bang 200 dokai an itum pini dak CM sir along vangsi itum pini joining dengponlo. Lapen sok thaksi pini chot lapu kali. Nelitum thanlo ke, kedamtang arni ta neli press meet hoi pen ta pilo. Mate pini le kejut pu kalilang. Mane lason thaksi continue arnivang ta lason thak do, penap ta do, penapdik ta do, penapdik sita do. J I Kathar group atum ajat le nangpunon. Sita joining abangke arnivang ta CM sir along itum vanbomlo. A-target ateng ke itum pipe plengpo. Lahelo. APHLC atum BJP aphan karbok. APHLC kapathakji aphansi Litsong Rongphar aphan joijoi pen bidi kanglim keklem. Lake ta BJP atum a-plan pusi pu, laso aphuthak nangli pisi pu? He, rat chinidaklo. Lake akehai J I Kathar ke election lo tangte monit kejor system ke lapu helo keklemkle. Non apor ke akehai J I Kathar je kecheperemji bidi keklem pu ke lahelo. Non ason son ke alanglitum lahaihui alam ke kethak, keplak, keplek avedet nangji pulo. Thik ase, Litsong aphan BJP pu alangtum boklo. Lapen BJP atum, bai nelitum kachini ateng ke Litsong ke APHLC alongsi bisi kam cherapdun, APHLC amonit, lapen Angtong ta APHLC amonit spokesperson. Angtong, Litsong latum ke lake APHLC aphan kam keklempi ketheknei nei atumlo, lapen ke arjap kluk nokbelo. Pini Karbi Anglong arat chininon. Litsong, akehai Litsong Rongphar, lapen ke akehai Angtong Engti Kathar atum ke APHLC aphan karjappi kluk atumlo. Sita pini akehai J I Kathar abangke kopi kamathasi latum aphan ke BJP pu karbok le alangtum aphan aning kepa-oilo lapen rat kepahangjolo pu alam ke lalo. Akehai J I Kathar keklem ke lapu helo, nelisi kachingtangdun longtanglo apot. Je monit aphan kejor puke akehai J I Kathar ke laso helo keklemkle. Anta la aphi kedun toi atum non APHLC pu aphi kedun toi atum ke latum ke pilo pulo tangte lubu bap mati dei. Amat kejor ke koson system lo pu. Monit kechejor ke koson system lo pu. La APHLC arat J I Kathar along aphi kebidun toi atum chini ang de. Hala tharmit, hanso, sok, sang kejor ason le kata longlin nampo halason si kejor pu tinlok. Rat atum ke luhehak mati dei. Lasi J I Kathar ke abatai tinta kechejor pu lapu helo je apor isi kilik apor election nanglelo pulo tangte kemesen alam kaningje tame phalangno thudakpo, monit atum aphan ekdam aning poiruipo. Hala kangtangrak ajakong ta pangduk thuok titi. Halabangso bostu klempik J I Kathar ke. Lasi non ta alangtum Angtong aphan ta alangtum hangdet me, alangtum office along hang chehangdet me kente. Litsong aphan ta alangtum APHLC office along chehangdet me kente. Alangtum APHLC do-an pen chingvai ra alangtum CC committee lapen ke LA committee, lapen ke alangtum central committee chingvai ra, hem arlo chingvai ra, latum angbong pupo alam patet tete ta chokle. Kopilo atum alam patet nangji di. Non abang ke akehai J I Kathar pu inut president lo APHLC along seta labang ke oso ji-o vet ason ta matha thekthe si labang ke ekdom social media along lam aprok prok detlo. Pini kebi kethe an ta chini-etlo je amethang si labangso party APHLC J I Kathar ke amethang si aparty kechephalangno pu abang ke arjan abang klangdaklo. Lasi pini Karbi Anglong arat atum ta kadokave chini-etlo je J I Kathar lapen Angtong Engti pu. Dak pini Angtong le keplak kali ta J I Kathar si plakdaklo kadi. Pini plakdaklo. Anke lake keplak mene kopilo. Lake APHLC aphan amethang si murder kori lake. Lasi Karbi Anglong arat chini nangji. La J I Kathar pu aphan abang ke aphi chedun nangne. Lapen aphi kedun prung atum ta kilu atum aisi lo. Pini atum la joining atum an ke kere atum aisi lo. La non aphi kedolang atum an ke lake kilu atum aisi lo. Tar mane kilu. Ala kejapon abang ke J I Kathar lo. J I Kathar abang amek avelo. Lapen aphi kedun atum an kilu lo. Alam lapulo. Te keja abang ke amek avelo. Te amek ave aphi si atum kedunji. La amek ave atovar keja si aphi kedunji pulo tangte. Chethan joklo lake aphi kedun atum ke. Lasi itum ke aphrang pen chini si, itum ke aphrang abang juilo. Amek kave atovar keja along jongsi dunlo pulo tangte, amek kave ke nahok ta pon thekthe, nahok ta pale thekthe, kepale ke aphi alam lo. Amethang ta amek kave ajoine, dong tong jang ine, di, nani alangtuk tong jang ine, tong khurdong tong jang ine, chipu thekthe pin. Lasi pini rat atum chinilo ke ante, konatlo pale thek. Konatlo pale thek, nahok ta pale thek J I Kathar atum. Pehini alam mathanon. Alangtum APHLC atum constitution pinchonglo pusi pulo, constitution. Article 6 pusi alanglitum pulo, J I Kathar akhai pen pulo. Article 6 along alangtum APHLC constitution along Article 6 along toklo pulo pu. Haladak aron sodak sodak alangtum pithiklo. Je party a-discipline kosonsi kemani nangji ma. Lapen thu party a-discipline jongsi manine pulo tangte action kopisi doji ma pu APHLC constitution Article 6 alongsi alangtum toklo pulo. Bang Angtong ekroi kroidet lake. Article 6 ke Angtong aphan bang Angtong ekroi dor di pilo put Angtong thekrai monit. Labangso a-constitution pilo kabonai. Party registration aning keklem thekthe langle hala isi constitution ba alangtum chebonailo. Je komane aphan action ke-enji aphan. Di, komane aphan akeng kerakji aphan. Komane aphan tangte punishment kipiji aphan la-anchot. Aphrang ke constitution le nangji kali aphrang ke. Party do pone ave pone. Constitution bonai pen non pilo hai constitution ke. Ali avedetlo. Kalima. Aphrang registration kori tha. Aphi constitution bonai non. Aphi nangtum pima party pangtang pangtang non. Nong ke keklem an ta ke parlin. Lapulo jo. Lasi mur alam ni Karbi Anglong arat aphan thandanglo. APHLC achabi ke nelitum vandet ke. Chabi he, itum vandet. Latum along ke ave non. Non lang alangtum jale chipindang non, J I Kathar atum chipindang non. Monit an ke nelitum along vangbomlo, nelitum along nangdunbomlo, nelitum kehang aling nangdunbomlo, monit atum ke chingki thanmi bomlo. Alangtum kipulo, ahopor isi ahut. Akehingno atum an kedam-etlo apot, non ke nelitum akeme isi lo pusi apor isi chipindaklo J I Kathar atum. Di. Thik ase, apor isi ahut, hala kiludet arat atum aphan J I Kathar atum palulo. Akehingno an kedam-etlo kali, non ke akeme isi lo, putang, apor isi pu. Di. Lasi pini neli labangso social media hoi pen neli rat aphan pachini kangtung. Pini jongsi neli lam kaningje, konane konane neli lam kaningje pahan chadokok pulote Karbi Anglong arat nangbichar tame neliphan. Neli ready lo. Neli nangchethak dunji aphan. Pilo pulo tangte, isi pen isi, isi pen isi. J I Kathar aphan neli kipu, APHLC aphan neli kipu, jongsi kechokche do pulo tangte, nangbichar tame. Sitame, Karbi Anglong arat aphan pijut kok ke pijut kokpo J I Kathar ke. Pijut kokpo. Non ason son apor si chebhong nangpo. Non ason son party thak nangpo. Non election thurji apor si di nangkamuka, nangkamuka party, nang ani party kali pu. Di. Hem arlo sing vajoi alam si nonke honglong varphun pulote nangli mathatha. Si J I Kathar lenghai ke aphrang pada so dalali klem-o. Monit kejor, party kechejor, laso akam klempik. Lasi rat atum chinipo, apor non nangle-etlo. Apor nangle-etlo non. Lasi non election di, non election ke APHLC atum kerem pulo pulo tangte, J.I. Kathar si keparem a-system keklem lake. System keklem lake. Neliphan mo Kong Rongpi paheno pu nangpuri. La J.I. Kathar aphan karju, alam karju atum anta mo aphi adi chekorpo. Mo aphi adi chekorpo. Lahelo.